Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík, 12 mac, 2024, aziya buidbaror hóbor. Yíantu ekkán Bormar all Bormar de asé 174 gua partir torfóttun ekkán elannama siçí lekíyaré ICC kuthot mazé ziín ukil ókkole de asé military general Min Aung Hlaing olla zibá de asé mani dóri felaibólla buli hoiyaré dhoóñr dhoóñr ukil ókkole Korim Khan sóho ziyán kuthot mazé de asé statement tulí diyé, híyan toratorittú toratori kobul goríyaré military general Min Aung Hlaing oré dóri felaibólla buli itará 174 gua party ziín Bormar party ókkolor torfóttun ziyán de asé siçí de feçáiye, híyanor mazé hás gorí de asé military general Min Aung Hlaing oré dóri felaibólla buli beca beci tarár torfóttun de asé request goijjé. Ziyán de asé antorzatik oforad adalot ziyán ICC asé, ICC r adalotor mazé ziyán de asé report tulí diyé, híyanoré toratorittú toratori kobul gorí military general Min Aung Hlaing oré dóri feladde óile fura Bormalla de asé, fura Bormar public ókkololla de asé ekkán hás resolution bair ói aibó. Hámaka zibáye de asé Rohingya koum ókkolore de asé ze genocide goijjé, mari dóri héndilla manúic ókkol mari félai, házar házar lak lak manúic ókkol de asé Bangladecót fara di héndilla de asé cót cót fara ókkol de asé fura diyaré zibá de asé, ei 2017 mazé military torfóttun de asé zibá Mog Borma loi miliyaré añáráre genocide goijjé. Genocide híbar de asé ziyán military Min Aung Hlaing olla de asé ziyán faisala nama tulí diyé, híyan toratorittú toratori faisala niyoliyaré ei military Min Aung Hlaing oré dóri felaibólla. Tóile zibá de asé 174 gua partir torfóttun ziyán sign goríyaré de asé tará siçí tulí diyé, híyanoré toratori kobul gorí military general Min Aung Hlaing olla de asé gereftari porwana zari goríbolla buli de asé ítarar torfóttun hás toror uore ki gorá giyé request goijjé, héen hoiyaré leikké. Aró nisottú aiyaré lekédde ki hoilé zibá 2017 salor mazé de asé 25 Agostor mazé, 25 Agost lóti dóriyaré de asé 31 tarík foijjonto zibá Rohingya ókkolore de asé gonohottá salaiyé, zibá de asé Rohingya ókkolore genocide goijjé, toratorittú toratori zeto sombob toratorittú toratori ei genocider de asé zimmadar zibá military general Min Aung Hlaing asé, íbaré dóri felaibólla buli ar de asé ei Bormar ziín de asé 174 gua party asé, ítarar torfóttun de asé hás gorí mani clear gorí ar de asé hoi diyé hotá yían. Íbaré dóri feladde óile Borma hoódde dec yíanor mazé de asé cánti firi aibó de. Aró nisottú lekédde ki héen hoilé de asé, ar zibá 2017 goijjé de híba baade yó de asé héndilla military torfóttun de asé aró beca beci ki gorát asé, aijjó ac foijjonto de asé héndilla marat asé, ziín de asé ehón 2024 mazé aiyaré maramari óiye, héçe de asé uottún hámla gorí ar de asé héndilla Rohingya musolman ókkol de asé morot de héndilla beca beci daházar héen hoiyaré de asé saf goríyaré siçí híyanor mazé tará lekíyaré zanaiyé. ICC kuthor de asé ziín ukil ókkol asé, ICC kuthor mazé siçí yían foóñsai dibo ítara. Kiyólla hoilé, Min Aung Hlaing oré de asé saf gorí dóri, mani saf gorí buzái diyé de Min Aung Hlaing oré hámaka dóron nan zorurot óiye de híyan nuwa. Tóile 174 gua de asé ziín party asé, héçe eggúa party yó bad nái. Héçe CRPH ttú dóriyaré, NUG ttú dóriyaré, héndilla mani alok alok gorí de asé, héndilla nam ókkol bekkún thíkana ókkol diyé. Hon hon party, hon hon party ókkol híyanor mazé signature goijjé hín fura de asé list ekkubare tulí diyé statement lamai de hínor mazé. Tóile aró nisottú lekédde cúdu matro cúdu Rohingyare no, oinno oinno zat ókkol Bormar mazé asé de hítararé yó héndilla de asé dórmor mutallek de asé cíyak golai diyaré héndilla beca beci de asé zulum goráte asé héen hoiyaré de asé tarár torfóttun leikké. Aró de asé nisottú lekédde ki héen hoilé 2021 salor mazé zibá nirbacon óil, bút óil, bútor mazé de asé zittil de Aung San Suu Kyi ttún hári loi baade héndilla de asé 6000ttún aró beci de asé manúic ókkolore de asé mari félaiye, héndilla 30,000 moto de asé manúic de asé ki goijjé, mani dóriyaré de asé ziyalhánar mazé golai diyé, héndilla de asé aró beci manúic ókkol 3200 foijjonto de asé manúic ókkol héndilla moijjé de, héndilla yó ki asé report asé, héen hoiyaré de asé tarár torfóttun de asé clearly beci lamba goríyaré leikké, hás gorí de asé hítarar torfóttun ziyán statement lamaiyé ziín de asé tará ei officially de asé ekkubare zomuriyar sáte de asé all Bormar de asé zeduggún rajnitik dol ókkol mani héndilla de asé dol ókkol asé, dol ókkolor torfóttun sign goríyaré de asé statement siçí yían lekíyaré ICC court foijjonto de asé tará foóñsai diyé. Tóile yián óilde fura detail óilde Mongdu Daily News or report. Yiántun arekkán report, ziyán óilde Zatisonghor manobadhikar commissioner zibá Bormar mazé de asé maramari soledde híyanor zoriya Bormar mazé kissú manúic ókkol moredde híyanolla buli. Zibá Zatisonghor manobadikar bicoyok High Commissioner prodán Volker Turk asé, híbaye gota hailla Geneva mazé uggúa meeting óiye dé, e meeting or mazé, sombad sommilon hoilé meeting or mazé hotágan clear gorí buzáiye dé kiyén hoilé Bormáre ziín ostro besa kina gorér, híin de asé ek kalim ekkuare bondó goríbolla bóli de asé, fura duniyare de asé íbar torfóttun request goijjé. Tóile request yián kiyólla goijjé dé hoilé decór bútore maramari ónor zoriya de asé, héndilla public ókkol bicí morodde asé, duk fadde asé, háite loite muckil óiye, ocúd loi muckil ór, mani cikissá no far. Ei yiánolla mani beca beci muckil obosta soledde yiánolla bóli, tóile ze honó dece Bormá hoódde dec yíanoré de asé, héndilla ostro besa kina de asé, ek kalim bondó goríbolla fura duniyaré de asé, héndilla e Geneva mazé zibá boithók óiye, boithókor mazé de asé, íbaye statement or sáte de asé, yíanoré clear gorí, sáf gorí buzái diyé, yián óilde Zatisonghor report. Yiántun arekkán report, yiánor mazé lekédde zibá ICC court or de asé, Attorney General asé, híbar torfóttun zibá BU re de asé report diyé dé héçe híbaye sáf gorí hoiyé dé kiyén hoilé, Rohingya ókkolor zodi bisar faa foredde óite gile hámaka military general Min Aung Hlaing ore de asé dóra foribó, dóra foribó ziyán ekkán report court or mazé tuillé híyan de asé hámaka elan zari gorí hítare dóra foribó. Military general Min Aung Hlaing ore zodi dóredde óite gile hámaka Rohingya de asé sóiyi bisar faibó. Zibá de asé ICC r Attorney General Karim Khan asé, zibá Bangladecór mazé aiyóre de asé, añárattún fura, fura detail or sáte zibá report loi giyé, híbar torfóttun gota hailla elan nama niyalai de híyanot. Elan nama híyan óilde zibá BU re de asé, Burmese BU report asé de, reporter ore de asé, híbaye hotá hín zanai diya. Keén hoilé, ziín de asé Rohingya ókkolore genocide goijjé de híyanor mutallek zibá Min Aung Hlaing olla de asé bisar tulí diyé, mani Min Aung Hlaing ore dóribolla, híyan hámaka Min Aung Hlaing ore dóredde óite gile fura de asé Bormar mazé cánti firi aibó, ortát de asé bisar de asé Rohingyar bisar sóiyi gorí de asé faibó, héen hoiyóre de asé Karim Khanor torfóttun de asé clear gorí de asé BU re sáf gorí buzáiye. Zibá de asé Karim Khane de asé BU re report diyé dé, report or mazé de asé clearly buzáiye dé ki héen hoilé military general Min Aung Hlaing hoódde íbare hámaka arrest gorá foribó, warrant report yían de asé hámaka adalotottú rai gúcona gorónnan zorurot héen hoiyóre clear gorí sáf gorí hoiyé, yián óilde BU r report. Yiántun arekkán statement or de asé report, ziyán óilde ARU torfóttun de asé niyalaiyé dé. Hítarar torfóttun sáf gorí lekédde, ARU torfóttun lekédde, ziyán de asé Arkanor mazé, Arkan Army sóho, UNLA sóho, ziyán Arkanor de asé Haindafarar gáñthi, ziyán Temma Cíl, híyanore dohól gorí félai baade fura Arkan ehón de asé ziín e rator mazé óigiyoi de óile ziín de asé héçe public ókkol asé hítarare dórmo forok no goríyare public ókkol bekkúnore de asé ek sáte eddilla gorí salai loi zonnan zorurot bóli hoói. ARU r torfóttun de asé request goijjé, ere request yián kiyólla goijjé de hoilé Mondur ziyán de asé Temma na, ziyán de asé Nakaka nga asé híyanore furafuri de asé tará Mog bagiye lofélaiyé de híyan fura detail or sáte de asé fura report uçí aiccé. Híyanolla bóli ARU r torfóttun de asé request goijjé de ziín Rohingya sóho oinno oinno zat ókkol zedukkún Arkanor mazé asé hítarare de asé ek nozore saái zonnan bicí zorurot héen hoiyóre de asé ARU r torfóttun report statement nan de asé zari goijjé. Tóile yián report óilde Arkan Rohingya Union, Bisshoi Rohingya Songstha, Islami Sohojogita Songstha, OIC r mohasocibor pustopujogotaye gothito hoiyesilo. 38 baror moto OIC r de asé, forashtor montri ókkolor de asé resolution zibá conference óiye, héçe de asé, zibá ARU r president asé, híbar torfóttun de asé statement yián zari goijjé. Statement yián niyalaiyé de kiyólla hoilé de asé Mog bagiye ziyán de asé Temma Nakaka nga asé, híyanore furafuri de asé, Haindafarar gáñthi híyanore furafuri dohól gorí félaiyé, tarfor de asé Arkan ehón tarár átot giyé goi de, híyanolla bóli zodi Arkan tarár átot zargói de óile, tóile ettún de asé fura zedukkún héçe public ókkol asé, ítarare de asé bekkúnore ek nozore soónnan zorurot, ek nozore saibólla bóli de asé ARU r torfóttun de asé request yián goijjé. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.